nyang leubeh panyang nyoe, meunyoe hana sempat ka keu, kadang-kadang keu pertemuan nyang akan datang. Iya, insya Allah. Jadi, apa nyang ka lheueh disampaikan bak kamoe, jadi pertanyaan dia berarti, Abi ya, mohon maaf. Meunyoe leumo bali, peue jeuet gaséh keureubeuen, karena leumo bali nyan na tadeungoe jibeukawen ngon rusa. Yang satu. Jadi langsung dapat tadi. Iya. Kemudian yang kedua, di Arab biasa di awai siuroe uroe raya, sabab raya. Man kiban puasa Arafah raya inoe. Ya. Yang lagi yang lebih. Terima kasih. Alhamdulillah. Tentang yang pertama, yang pertama masalah apa tadi? Leumo bali. Meunyoe peranakan daripada leumo keu leumo, peranakan bèk dua. Peranakan leumo daripada leumo. Nyan sah untuk sie meukeureubeuen. Pertanyaan jih, leumo bali nyoe peranakan daripada rusa? Nyoe, igoe ureueng. Hanjeuet. Ganti. Pakon? Hanjeuet sie keureubeuen. Pakon? Karena rusa bukan binatang ternak. Ya, maka leumo rusa kebanyakan awak ahli di bidang peternakan lembu, mereka itu menyatakan bahwa itu dasarnya daripada perkawinan antara lembu dengan rusa. Maka tidak sahlah untuk dijadikan sebagai binatang korban. Ya, sampai dua-dua. Menurut ahli khibrah yang menyatakan ni katanya, nyoe nyan leumo, dari leumo jeuet. Meunyoe jeuet dari leumo keu leumo, nyan jeuet. Tapi meunyoe jeuet leumo dari rusa, nyan han sah. Selesai. Ya, ya. Yang kedua, tentang uroe raya di Arab. Geutanyoe laén matalinya. Nyan kalon bak matalinya. Matalinya geutanyoe hana sama ngon matalinya idéh di Arab. Maka di Arab, di Arab, geutanyoe, bèk jak deungoe di Arab. Salah jaweueb, dak uma wajéh kamoe uroe raya. Uma saya tanyoe uroe Arafah. Oh, dak jak keudéh, nyang jeuet, nyang jeuet tanyoe. Lagèe nyan lagi. Geutanyoe teutap matalinya geutanyoe. Matalek geutanyoe nyoe sinoe di Aceh, berarti paleng na geutanyoe wilayah geutanyoe, na nyang troh matalek. Meunyoe uroe nyoe na menyangkut paut deungon pengumuman pemerintah Pak Yaqut Cholil. Ka nyang meunan? Ka geupeugah lagèe nyan, nyoe tanggal nyoe tatroh uroe raya. Sementara di Arab, ka baroe ka uroe raya. Ya, lagèe nyan. Geutanyoe kalon bak droe, hanjeuet kalon ho laén. Nyang keujadian na ureueng tanyong bak Rom baroe. Dari Kanada. Ya, keujadian baroe ureueng tanyong. Lôn peugah bak komat lôn. Geuék ureueng Kanada. Di Kanada idéh, ureueng meukeureubeuen. Geuyue meukeureubeuen inoe gampông. Sementara ureueng nyan gohlom uroe raya. Beungoh geutanyoe meu-uroe raya, di ureueng nyan mantong uroe Arafah. Hanjeuet sie keureubeuen, hukôm lé. Hanjeuet sie keureubeuen meunyoe gohlom taseumayang uroe raya. Meunyoe gohlom ibeudôh fajar, peue na gohlom ibeudôh mata uroe kadar sigalak. Ka nyang meunan? Hanjeuet sie meukeureubeuen lé. Sementara, pat Kanada geuyue sie keureubeuen di nyoe, i gobnyan mantong uroe Arafah, i geutanyoe sinoe ka uroe raya, nyang ka